fyrr á tíð þá voru þetta heljarinnar byggð í Halladal og líklega hefur verið búið þar frá bara fyrstu öldum Íslandsbyggðar en svona fyrstu heimildir bæi eru þar á 14. öld. Lengst af voru 5 bæir í Halladal. Efsti bærinn var Þverá. Síðan kom Bergstaðir og þá næst Sæunnarstaðir og neðst voru Vakurstaðir. Þetta voru allt bæir sem voru norðan við Hallána og sunnan við Hallána neðst var Bláland sem var fyrir ofan Kjalaland og Vindhæli telst ekki til dalsins en Nei. hann sagður cirka 10 kílómetra langur. Já. Og þar nú engin hús uppistandandi og hafa ekki verið lengi, bara rústir. Þverá kemur fyrst í 1400 eða fyrir 1400 í heimildum og þar var það var ekki mikið undirlendi þegar og byggt við á Þverána sem liggur þvert á Hallana og kemur úr Þverárvötnum og þetta eiginlega svona meiri kannski eiginlega bara meira jafnvel upp í fjöllum frekar heldur en í sjálfum dalnum. Já, það má kalla það heiðajörð en þetta var allar þessar jarðir voru ekki mjög hátt skrifaðar í dýrleikatali, það að segja að jarðirnar voru ekki hátt metnar á sínum tíma. Þverá þá var til dæmis, á 1847 þá byggir Björn Þorláksson hreppstjóri sem ættaður var frá Blálandi. Hann byggir þar timburhús, reisulegt og mjög hátt og mikið og sagt að það hafi verið vegna mikils raka sem að hafi þá verið í torfbænum eða eitthvað slíkt. Já. Og það hús stóð fram á 20. öld en rifið fyrir 1940 og Björn var þekktur hreppstjóri og vel metinn og virtur og seinna bjó þar Árni Jónsson sem var oddviti, hreppstjóri, hreppsnefndarmaður frá cirka 1860 fram undir 1910 í hálfa öld og mjög valdamikill í raun í Vindhælishreppnum því hann var oft einn fyrir utan reyndar þá var komin hreppsnefnd eftir 1874 en hann var svona stór persónuleiki í Vindhælishreppi með því að hafa þessi völd og á Þverá gerðist það nú 1852-3 sem nú sagt frá í mörgum bókum að þar var í heimsókn smiður Baldvin Hinriksson og hann var eitthvað óstöðugur í sinninu og hann skar sig á háls á jóladagsmorgun og það var nú haft eftir móður hans þegar hún frétti þetta að oft hefði nú Baldvin gert ýmislegt af sér en aldrei þetta. Þannig að en þegar Árni var með Þverá þá var þarna stórbýli, það hefði 200 fjár og þetta var bara spurning bændurnar hversu góðir bændur þeir voru en í dalnum sko 5 bæir segjum í byggð þarna lengst af svona ef við tækjum þess niður einhvern veginn 1900 til 1920 eitthvað svoleiðis þá gætu að hafa verið þarna búandi í dalnum 30 til 50 manns. Já. Það var á mörgum bæjum var bara margt fólk og þetta átti fólk fullt af börnum á þessum tíma og það var vinnufólk en svo var líka kannski fátt á öðrum tímum. Já.
Og Bergstaðir voru sem næsti bær fyrir neðan Þverá. Þeir voru mjög nálægt Sæunnastöðum og gætu hafa verið bara hjáleiga fyrst því að túnum ekki skipt. Bergstaðir voru kostarýr jörð lítil og hvað má segja, hún var bara, já, það var ekki sérlega, hún var stundum jafnvel í eyði og ekki sérlega svona, hún var svona með lakari jörðunum í dalnum ásamt Blálandi. Þetta þóttu svona lakari jörðirnar. Síðan koma Sæunnastaðir, þar var oft tvíbýli, það var svona stærsta jörðin og hafði Sæunnastaði engi sem var mjög grasgott en blautt, þurfti svolítið fyrir því að hafa að draga heyið að. Það má, kannski klárum bæjarröðina, þá neðst Vakurstaðir sem var nú frekar kostarýr jörð en þetta eins og oft áður var spurningum bændurnar. Sonur Þorbergs bjóð þar, Kristmundur Þorbergsson og hann var með hátt í 200 fjár tíma og átti bæði Vakurstaði og Bláland og var stórbóndi á þess tíma mælikvarða líka og 1886 þá gefa þau hjón hálfa Sæunnastaði sem hann átti, gera afsal og gjafabréf þar sem þau gefa Vindhælishreppi til framfærslu ekkju sem að væri búandi og en hún varð að vera mjög siðprúð og mátti alls ekki ef eitthvað gekk á vafasamt að þá misti ekkjan framfærslun eða sem sagt arðinn af Sæunnastöðum sem var notaður þá til að og ef að það gekk ekki að það væri einhver ekkja búandi sem að væri þess þurfi að fá fátæk ekkja sem þyrfti á peningum að halda að þá var það orðað svo í gjafabréfinu til menningar pilti eða stúlku, það er að segja væntanlega til uppeldis eða menntunar. Þá var hægt að nota peningin afraksturinn að Sæunnastöðum til þess. En allir þessi bæir, þeir fara úr byggð, þeir á Vakurstaðir og Bláland og Bergstaðir á 4. áratugnum, milli 1930 og 40. En síðasti bærinn úr byggð voru Sæunnastaðir þegar að Guðmann á Vindhæli og foreldrar hans og bræður flytja þaðan 1944 niður á Vindhæli, kaupa Vindhæli og flytja þangað. Ekki farið í neinar jarðabætur á þessum tíma og fyrir 1900 og 1900 og eftir 1900 að á öllum bæjunum voru engar jarðabætur og einhvern veginn virðist vera að tæknin hafi ekki náð þarna upp í dalinn og svo þetta bæir eins og Þverá eru bara komnir upp í heiði og Vakurstaðir og Bláland eru kostarýrar jarðir, Bergstaðir líka, Sæunnastaðin voru kannski skásta jörðin þarna upp frá Svo voru þarna 1850 þá eru þarna hjáleiga frá Sæunnastöðum sem hét Skriða og þar var búið svona 1800 í 15-20 ár. Málið er að það eru líklega 2 skriður. Annars vegar sunnan ár á Sæunnastöðum var Haukaskriða en á landamerkjum Sæunnastaða og Vakurstaða fyrir neðan var Tóftarskriða og eftir að hafa skoðað líka fornleifaskráning, það er búið að taka fornleifaskráningu á öllum dalnum, að þá er mjög líklegt að þessi skriðubær hafi verið á Tóftarskriðunni. En það eru húsarústir líka á Haukaskriðu.
Þannig að það gæti hafa verið þarna annaðhvort sel eða tvær hjáleigur á mismunandi tíma. Þannig að, og Haukaskriðan sunnan við Hallana, svona til móts við Sæunnarstaði. Og þetta voru yfirleitt kannski börn Þórbergs sem áttu þar heima tíma og svona einhverjir aðrir sem vantaði húsnæði, sem bjuggu þar stutt bara fá ár. En þar bættust börn og fólk dó. En það til ábúendatal yfir allan Hallárdalinn, svona vísu með hléum alveg frá því 1700. Þegar þetta voru gert manntal á Íslandi, og eftir það sem sagt til nokkuð nákvæmt ábúendatal alveg frá 1800 og töluvert á milli 1700 og 1800. Og við vitum alveg hver bjó hvar og hversu lengi og hverjir eru síðustu bændur á þessum stöðum, sko.